Bismillahirrahmanirrahim. Wassani kaqaulil akhari sa'atlubu bu'dad dari ankum litaqrubu wa taskubu ainayad dumu'a litajmuda. Ja'ala sakbad dumu'i kinayatan amma yalzamu firaqal ahibbati minal ka'abati wal husni wa asaba. Lakinnahu akhta'a fi ja'li jumudil aini kinayatan amma yujibuhu talaqi minal farhi was surur. Fa innal intiqala min jumudil aini ila bukhliha bid dumu'i hala iradatil baka, wa hiya halatul husni, la ila ma qasadahu minas sururil hasili bil mulaqati. Wa zada ba'duhum khulusa min kasrati tikrari wa tatabu'il idafati. Fal awwalu ka qaulihi sabuhun laha minha 'alaiha syawahid. Wasani ka qaulihi hamamata jar'a haumatil jandali isji'i. Wa rudda bi anna dzalika in saqalal lafdhu bisababihi 'ala lisan, faqad hasalal ihtiraz anhu bitanafur, wa illa fala yukhillu bil fasahati kaifa wa qad waqa'a fil Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, "Wasyamsi wa duhaha," ilakh, fakarrara dhamaira, wa qala, "Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika." Wa qala, "Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna." Wa qala ta'ala fi takriril idafati dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya kada'bi ali Fir'auna. Asani, yang kedua. Yang kedua daripada penyebab ta'kid. Dilikot makna ta'kid bahwa tidak adalah kalam itu zahir dalalah ateueh makna mureuet. Hana zahir nyan pakon? Karena na cedera yang terjadi adakala pada susunan kalam dan adakala pada intikal zihin daripada makna asli kepada makna maksud. Nyata nyan jinoe. Jadi, ta'kid ataupun hana zahir makna mureuet yang terjadi jih pada intikal zihin daripada makna asli kepada makna maksud. Jadi, karena taucapkan saboh lafai nyang hana tamaksud makna nyan, tamaksud makna laén, tapi makna laén nyang tamaksud nyan jiôh that, hék that zihin bak ijak bak tujuan. Mungkin jalan batée-batée. Ya, di antara makna asal dengan makna maksud, perjalanan jih jauh, jalan batée, mungkin na pendakian lom. Nyan pada intikal geukheun, terjadi khalal pada intikal zihin daripada makna asli kepada makna maksud. Toh ata nyan, nyang keu nyan lagée kheun ureuëng laén lom, kon kheun di ateueh, di ateueh soe Farazdak di ateueh, ha. Nyan keu nyang kheun di ateueh. Oh, lagée kheun Farazdak. Ya, nyoe kon kheun keu nyan, kheun ureuëng laén. Putra geukheun, "Sa'atlubu bu'dad dari ankum litaqrubu wa taskubu." Ainayad dumu'a litajmuda. Selagi akan lôn tuntut akan jiôh rumoh daripada kamu supaya dekat kamu. Beujiôh rumoh mangat toe ureuëng. Meunyoe toe rumoh mungkin jiôh ureuëng. Nyoe syair nyoe geuungkapkan lé sidroe ureuëng saat teujadi peupisahan. Nam ceueng cewek bék keunan teubayang. Ulée keunan saja lé teupeugah. Jadi, saat peupisahan, ureuëng keuneuk beupisah, jadi untuk geupeuteunang jiwa. Deungon teujadi peupisahan, geukheun, "Ulôn tuntut jauh rumah daripada kamu supaya dekat kamu." Makna jih, biar rumoh jiôh, tapi ureuëng jih toe. Nya, nyoe mungkin biar jauh di mata, dekat di hati kadang. Kadang. Nyan kan untuk peuseungab até. Até teuka han itheun lé, keutika beupisah, até han itheun lé. Cuman watée lagée nyan kon mita nilai-nilai plus jih. Peugah teuk, "Lôn tuntut jauh rumah daripada kamu supaya dekat kamu." "Wa taskubu ainaya," dan dituang oleh dua mata lôn akan ie mata, "litajmuda," supaya keras keduanya dua mata. Nyang lôn klik aju inoe teubiet ie mata aju mangat kreueh. Supaya jamét kreueh. Peue kreueh? Kreueh hana teubiet ie lé. Jadi jauh untuk dekat, iteubiet ie mata untuk bék iteubiet lé. Teulapeh ka beutôi kan? Jauh untuk dekat bunoe. Lôn tuntut jauh rumah daripada kamu supaya dekat kamu. Jadi jauh untuk dekat. Klik untuk hana klik. Hai tajmuda jamét. Nyoe meunyoe istilah jamét pada mata, mata keras, mata nyang han iteubiet ie, nyang kheun kreueh. Jadi, lôn klik untuk hana klik lé. Lagée bunoe jauh untuk dekat, klik untuk hana klik. Nyoe nyang peureulée. Jadi, jamét nyoe kon kreueh makna jih kreueh lagée batée. Kreueh dalam arti hana iteubiet ie mata. "Wa taskubu ainaya dumu'," mata lôn mengeluarkan air mata supaya tidak keluar air mata. Jadi lôn klik untuk hana klik lé, jiôh untuk toe. "Ja'ala sakba dumu'," geujadi ianya syair akan teubiet ie mata, kinayah daripada barang nyang lazim lé firak ahibbah, daripada ka'abah wal husni, dan keugundahan, saboh ju, keususahan dan keugundahan takheun. Wa asaba, dan benar ianya syair. Ketika menjadikan teubiet ie mata kinayah daripada susah, nyan cocok. Jadi, "Wa taskubu ainaya dumu'," dipeuteubiet lé dua mata lôn akan ie mata. Nyan kinayah daripada susah. Sebab bunoe, uroe nyoe akan teujadi peupisahan. Na ureuëng nyang keuneuk beurangkat jiôh. Geulantoe tapeugah lôn susah, takheun diteubiet ie mata. Teubiet ie mata nyoe kinayah daripada susah. Nyan wa asaba, nyan kinayah nyan teupat sasaran. Nyang keudua, lakinnahu, teutapi nya peusyair, akhta'a, teusalah ianya peusyair pada menjadikan jumudil ain, kreueh mata, kinayah daripada barang nyang dipeuwajéb akannya barang oleh pertemuan daripada farah dan surur. Jadi, teubiet ie mata kinayah daripada susah watée beupisah, kreueh mata kinayah daripada seunang ketika bertemu. Nyoe nyang bait. Meunyoe nyang phon, wa asaba, nyan beunar. Memang teubiet ie mata kinayah daripada susah. Ya, teutapi hana iteubiet ie mata jamét kinayah daripada seunang, salah. Teutapi nya syair akhta'a, teusalah ia pada menjadikan kreueh mata akan kinayah daripada barang nyang dipeuwajéb akannya barang oleh talaki, oleh bertemu ataupun pertemuan, minal farhi, daripada farah dan surur. Nyan salah. Pakon salah? Karena intikal daripada jamét mata kepada krietnya mata Karena sesungguh intikal daripada jamed mata, daripada kreueh mata, itu kepada krietnya mata dengan ie ketika iradah klik. Dianya hal iradah klik itu ketika gundah. Kon kepada barang yang dikasad ianya syair akannya barang daripada surur yang hasil dengan sebab mulaqah. Jadi kreueh mata nyoe kon makna jih ka seunang hana peureulée klik lé. Hai hana teubiet lé ie mata. Watée klik lom mang ka meurumpok ureuëng nyang beurokon teupisah. Pisah nyoe ureuëng nyoe ka meurumpok ka seunang teuh. Hana lé taklik berarti mata ka kreueh kon. Makna kreueh mata, makna jamed bagi mata, hana teubiet ie watée taklik nyan jamed kheun. Berarti teutap jumud nyoe hal gundah mantong. Ureuëng teungoh susah. Tapi watée klik hana teubiet lé ie, keunan ureuëng watée kheun lôn hana teubiet lé ie mata. Na ureuëng nyang watée meutubi-tubi musibah nyan, na ureuëng hana klik lé. Susah-susah geuh, tapi ie mata hana teubiet lé, hana lé ie mata ka habéh kheun. Ya, nyan nyang kheun jamed. Jadi jamed han jiteubiet ie mata keutika keuneuk klik. Berarti ureuëng dalam keuadaan gundah. Meunyoe bunoe likot, taskubu ainayad dumu', mata jiteubiet ie kinayah daripada susah, nyan sesuai. Kemudian jamed, makna jamed bagi mata, mata hana item teubiet ie keutika susah, watée keuneuk klik. Kon makna jamed hana iteubiet ie mata karena hana taklik. Lagée jinoe tanyoe, habéh kreueh mata dum. Hana soe klik, hana peureulée klik, peue taklik man. Watée taklik ka teubiet ie mata dek. Nyan kon jamed. Sedangkan lé peusyair geujadikan jamed mata makna jih seunang. Nyoe hinoe nyang teujadi salah. Jadi, nyang keuneuk peugah seunang. Ibarat jamed, jamed mata. Dari jamed mata geumaksud ka seunang karena ka meurumpok. Nyoe hinoe nyang bait that-that. Maka nyan geukheun takkid pada intikal zihin, takkid pada makna yang terjadi pada intikal zihin daripada makna maksud jamed mata kepada makna mureuet seunang karena ka meurumpok keumbali ngon ureuëng nyang ka lheueh pisah. Nyan bait that meunyoe nyan. Nyang toh ho cit jamed makna jih han teubiet ie mata watée taklik. Ureuëng susah. Kon ureuëng seunang, hana peureulée klik. Nyan meunan. Kah. Wa zada ba'duhum, dan geutamah kait lé ba'duhum untuk pasahah kalam. Untuk pasahah kalam geutamah kait lom khulus min kasratit tikrar wa tatabu' idhafah. Bersih daripada banyak meuulang-ulang, bék le that meuulang-ulang. Haba bék meuulang-ulang ata tasot, nyan meunyoe meuulang-ulang hana pasahah. Meunan cit bék le-le that idhafah. Jadi mudhaf jeuet keu mudhaf ilaih, mudhaf ilaih nyan jeuet keu mudhaf lom, nyan di jih na mudhaf ilaih, mudhaf ilaih nyan jeuet keu mudhaf lom. Na mudhaf ilaih, mudhaf ilaih nyan jeuet keu mudhaf lom, bék meunan. Meudua boh ka keuhom ilée, mudhaf, mudhaf ilaih, mudhaf, mudhaf ilaih sigoe teuk. Tapi tatamah lom mudhaf, mudhaf ilaih lom, mudhaf, mudhaf ilaih lom. Ya, nyang geupeugah meunyoe ka meunan hana lé faséh. Maka bermula yang pertama, nyang le meuulang-ulang, contoh lagée kheunnya peusyair, sabuhun laha minha alaiha syawahid. Laha minha alaiha syawahid. Lhée boh. Cukôp hék nyan bak tafaham makna. Laha peue atra, minha peue atra, alaiha peue atra. Nyan bak geuulang-ulang dhamer nyan. Laha minha alaiha. Nyan. Jadi sabuhun, sabuhun meunyoe wazan, wazan fa'ul geupeugah, makna jih cepat lari unta. Tapi kon nyan maksud. Nyang geumaksud di sinoe farsan hasanatal jari. Guda nyang bagus perjalanannya, gét bak ijak, sehingga hana hék ureuëng ék di ateueh jih. Seolah-olahnya guda tajri fil ma, berjalan ia dalam air. Han meuduek-duek ureuëng duek di ateueh. Oh, per gét that. Peue meuto nyang lagée nyan? Hah? Peue meuto nyang watée taék, watée rhot lam lubang hana tateupeue di ateueh, keunan jeuet peuduek glah, peuduek ié nan hana goyang ié. Lam TV mandum lagée nyan. Teuh dikeulan lam TV, Peuduek ju ié saboh glah, peuplueng moto gét tajam. Na meueleng glah, na miteupeue pih. Iyup dai lam lubang ijak. Nyang keulhèe nyan mana sabuhon. Ya, jadi sabuhon guda nyang gét ijak, nyang sehingga ureueng duek di ateueh han hék. Jadi gudup-gudup nyan hana teurasa u ateueh. Habéh ditekan lé teuôt dih, bak teuôt peuhabéh. Jadi sabuhon unta nyang gét peurjalanan. Laha, guda nyang sabit baginya guda. Minha, daripadanya guda. Alaiha, ateuehnya guda, itu syawahid. Na dalil. Syawahid kon dalil nyang menunjuki. Na dalil nyang ditunyok ateuehnya gét peurjalanan, nyang dalil nyan dari jih sendiri untuk menunjuki bahwa gét unta guda nyan. Jadi laha. Na dalil nyang laha. Dalil baginya guda, pat dalil nyan minha dari guda nyan cit, alaiha nyang ditunyok di ateuehnya. Meunan. Jadi laha minha alaiha syawahid jiho tigo. Jadi laha syawahid, minha syawahid, alaiha syawahid. Jadi gara-gara mula ulang nyan geupeugah nyan ka hana paséh lé lagèe nyan. Karena ka bait untuk tafaham makna ka payah meunyoe ka le-le that laha minha alaiha. Lé tanyoe ureueng kheun ka tateupeue. Hai tadroe takheun hana tateupeue, tapi lé ureueng deungoe ka mumang. Ha, jadi geukheun terjadilah peue nyan takkid cit lagèe nyan. Wasani nyang keudua, nyang le idhafah, contoh lagèe kheun syair, hamamata jar'a haumatil jandali. Nyan hamamata, asa-asai jih ya hamamata. Ka geuboh huruf nida. Wahai merpati di tanoh tandus, nyang tanoh tandus nyan adalah keubanyakan daripada tanoh meubatèe. Isji'i, ci meulagu sigoe meutuah. Ya, isji'i sajak meulagu kan? Tayue meulagu merpati. Peugah merpati, hai ka keu lagu saboh. Ha, susah ku that nyoe. Ha, meunan. Jadi, hamamata keu munada. Makna jih merpati. Geuidhafah keupada jar'a. Jar'a nyoe, jar'a. Jih bijar'aikal qataru kana? Peue likot nyan? Bijar'aikal qataru lam mata, lam Masawi. Oh, lam Daimah, wala tazalu munhalan bijar'aikal qataru. Wah. Kiban jar. Bèk hom mandum, beuna nyang sambong. Wah, senantiasalah hujan, wala tazalu, qataru keu isim tazalu, qataru nyan ujeuen. Munhalan yang dicurahkan, bijar'aika, tanoh tandus, padang tandus, senantiasalah hujan, itu yang dicurahkan bijar'aika pada tanoh tandus gata. Tanoh nyang hana timoh sapeue, tandus keuh. Jadi, nyang kalimat jih seubeuna jih kon jar'a, jar'ai, na hamzah saboh teuk. Cuman karena nyoe darurat syair, hamzah nyan ka geuboh. Jadi, bèk mita makna jar'a, jar'ai aju. Jadi, jar'ai ka lheueh na makna lam Daimah ideh. Contoh zala, contoh zala, wala tazalu munhalan bijar'aikal qataru. Jadi, makna jar'a berarti padang tandus. Jadi, wahai merpati padang tandus. Jadi, merpati diidhafahkan kepada jar'a, merpati padang tandus. Padang tandus diidhafahkan kepada haumah. Haumah nyoe makna jih ma'dham, kebanyakan. Jandali, meunyoe jandal, seubeuna jih makna jandal batèe. Tapi nyang geumeureut inoe jandal deungon makna junadil. Junadil tanoh meubatèe. Hai meunyoe tabaca junadil laju, seubeuna jih hana peue-peue, teuma dalam syair sang jandal. Makna jih tanoh meubatèe. Tanoh nyang le dikandong batèe, lagèe cok meurak. Ya, nyan meunyoe bahasa jih junadili, junadili, tanoh nyang meubatèe. Jadi, Nyang tanida, wahai merpati nyang na di padang tandus, nyang padang tandus nyan adalah ma'dham, keubanyakan bagi tanoh mubatée. Meunyoe tamulai dari ujong, tanoh nyang meungandung batu keubanyakan jih tandus. Hai timoh sapeue. Bak mé nyang udeb sagai. Karena dalam ilmu perkebunan, tumbuh-tumbuhan yang mempunyai daun ubit-ubit lagée bak mé menciptakan nitrogen sendiri, sehingga tumbuh di atas batu. Jadi, baja laén hana, diciptakan keudroe jih deungon ukeue, kemudian diserap keudroe lom. Nyang keujeuet bak mé peujeuet raya i cok meurak. Sedangkan bak kayée laén ka hék teupulang item timoh. Jadi, karena bak mé menciptakan nitrogen sendiri. Jadi, udeb ateueh batée jih hana peue. Nyan meunan. Jadi, nyan jandal nyang makna droe jih batu, tapi geumeureuet inoe tanoh meubatée. Ma'dham tanoh meubatée. Keubanyakan tanoh meubatée-batée, tanoh nyan tandus. Nyang keuneuk peugah. Jadi, wahai merpati nyang na pada padang tandus, nyang padang tandus nyan adalah keubanyakan tanoh meubatée lagée nyan. Jadi, hamamata geuidhafah keupada jar'a, jar'a geuidhafah keupada haumah, haumah geuidhafah keupada jandal. Jadi nyan gara-gara le that idhafah, nyoe mengakibatkan kalam nyan hana lé paséh. Warudda, tapi geutulak peundapat nyan. Geupeugah bék le that meuulang-ulang lagée dhamér bunoe sehingga hana pasahah, nyan kon. Geupeugah bék le that teujadi idhafah nyang meutaloe-taloe sehingga gadôh pasahah, nyan pih kon. Kiban cara tulak, bi anna zalika, deungon bahwa sunggoh deumikian, in saqalal lafdhu bisababihi, jika geuhon lafai deungon seubabnya meuulang-ulang bunoe di ateueh lidah, maka sunggoh hasillah ihtirad daripadanya deungon tanafur. Meunyoe memang gara-gara meuulang-ulang nyan geuhon bak lidah watée takheun, berarti nyan ka itamong lam tanafur. Berarti kana syarat tanafur, hana payah tamah syarat ilée. Nyan tateukeudi nyoe geuhon. Tateukeudi gara-gara meuulang-ulang dhamir laha, minha, alaiha ataupun meuulang-ulang idhafah mengakibatkan geuhon pada lidah, berarti itamong dalam tanafur. Hana peureulée tamah kait, hana peureulée tamah syarat. Wa illa, meunyoe hana mengakibatkan geuhon pada lidah, fala yukhillu bil fasahah, maka hana ipeucedera ia deungon fasahah. Memang laha, minha, alaiha bak takheun hana payah, nyang jeuet keu gadôh fasahah pakon? Nyang meunan. Wa illa fala yukhillu bil fasahah. Kaifa, kiban kon lagée nyan, padahai sunggoh teujadi dalam Quran. Lam Quran na lagée nyan? Apakah Quran hana paséh? Kheun Allah Taala, "Wasyamsi wa duhaha, wal laili idza sajaha." Nyang peunuh boh ha inan. Sampai habéh surat di ho, ha, ha, ha mandum. Na geuhon bak takheun. Hana, tamah mangat bak tadeungoe lom. Jadi, dari phon surat sampai habéh geuulang dhamir, tamah mangat bak tadeungoe. Hana jeuet keu geuhon bak takheun pih, tamah mudah. Dan dhamir hana jeuet keu teujadi gara-gara payah muphom pih lom. Jadi, sama dengan kon semata-mata meuulang-ulang jeuet keu tanafur. Kon dengan semata-mata ulang teujadi ta'kid, hana. Bak teumpat nyang teujadi ta'kid, berarti hinan mantong. Jadi, hanjeuet tacok keu wab bahwa gara-gara meuulang-ulang. Bukti jih, meuulang-ulang dhamir dalam Quran dalam jumlah nyang le, tapi hana tanafur dan hana teujadi ta'kid. Nyang meunan. Berarti, meunyoe semata-mata nyan hanjeuet keu alasan. Wa qala, oka. Fa karrarat dhamaira, maka neuulang-ulang lé Allah Taala akan segala dhamir dalam ayat nyan. Wa qala, dan neukheun Allah Taala lom, "Rabbana wa atina ma wa'adtana," padum boh na ka? Lhée boh. Hana geuhon ka? Pakon laha, alaiha, laha, minha, alaiha ka geuhon? Nyoe pat Rabbana wa atina ma wa'adtana hana geuhon ka? Dan neukheun lé Allah Taala lom, "Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna." Nyang padum boh na, "Anta maulana fansurna." Hana geuhon. Ya. Wa qala, dan neukheun lé Allah Taala lom, Pada ulang-ulang idhafah, artinya pada ulang-ulang dhamir. Nyang ulang-ulang idhafah neukheun Allah Taala, "Zikru rahmati rabbika." Zikru geuidhafah kepada rahmati, rahmati geuidhafah kepada rabbi, rabbi geuidhafah kepada ka. Nyan hana geugohan? Ya, meunan. Jadi maka jih bandua nyan tertolak. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Nyan rabbika nyang meuulang-ulang idhafah. Contoh nyang laén lom, kada'bi ali Fir'auna. Da'bi geuidhafah kepada Ali, Ali geuidhafah kepada Fir'aun. Hana geuhon dan hana gadôh fasahah. Faidatun, geuseubut lé seubahagian fudala, sesungguh sebahagian daripada khasais Quran, sesungguhnya pekerjaan meusapat padanya Quran oleh lapan boh mim nyang meuriring dan hana hasil deungon seubabnya oleh geuhon di ateueh lidah sama sekali. Nyoe nyang hayeue. Seuharôh jih meunyoe meuulang-ulang lagée nyan jeuet keu geuhon, tapi lam Quran teujadi meuulang-ulang geuhon hana. Nyoe keuleubihan. Oh, mungkin nyoe ata nyang tapeugah nyan meunyoe lam Quran hana kira kon, nyoe kon nyan surah. Nyoe wa min ajabi. Wa min ajabi, na teujadi dalam Quran meuulang-ulang mim trok lapan goe, tapi hanjeuet keu geuhon bak takheun memang hana geuhon. Watée tapeugét geutanyoe saboh susunan kata nyang double mim lagée nyan ka geuhon. Lam Quran ka teujadi, tapi hana geuhon. Kon makna jih meunyoe lam Quran hana geuanggab geuhon, kon memang hana geuhon. Ya, nyan nyang peureulée peugah. Dan geutanyoe watée tapeugét susunan kata beusaban lagée nyan hana geuhon lé cit nyang beusaban ngon nyan. Tapi taucapkan saboh kalam laén, tapeudouble mim lagée nyan, teutap payah bak takheun. Tapi susunan lam Quran, mim le lapan boh, tapi han geuhon. Nyan peuhireuen deuh teuma. Memang susunan nyang hana sanggob ipeugét lé manusia, nyan salah satu contoh. Atra laén, hanjeuet tapeugét. Hinan watée tapeugét, geuhon. Lam Quran, han geuhon. Ha. Jadi cara bak baréh jih, macam tu sehingga hana geuhon. Nyan khususiat Quran, sesungguhnya pekerjaan meusapat padanya Quran oleh lapan boh mim meuriring dan hana hasil dengan sebabnya oleh geuhon pada lidah sama sekali. Bahkan meutamah nisbah phui lom. Bermula demikian pada kheun Allah Taala, "Wa ala umamim mimman ma'aka." Umamim mimman ma'aka. Mimman nyan nun nyan jeuet keu mim deuh kan? Mimmam ma'aka. Jadi umamim. Ka dua boh mim inan. Umamim mimman. Nyan mim nyan lom, mim tasydid, mim nyang hana tasydid, nyang deuh mim beuneuboh, dua, lhée, peuet, limong boh nyang deuh. Nyang hana deuh, ata nyang tasydid-tasydid nyan dari mim nyoe ipoh keunoe, mimman, bak mimman, mim bak teungoh nyan ka dua boh lom. Bak ma'aka nyan ka meutamah mim saboh teuk ka meutasydid lom. Ka padum kah? Ka tujoh. Umamim, man bak dari mim, mim keu mimman keudeh, na tasydid lom. Sehingga jeuet keu mim lapan boh. Double. Tapi hana geuhon. Karena sesungguh tanwin yang na pada umamim dan nun pada mimman ma'aka diidghamkan keduanya dalam mim sesudah keduanya, maka jadilah keduanya pada hukum mim yang lain. Ka padum. Bunoe mim nyang deuh bunoe, sa, dua, lhée, peuet, limong boh. Kemudian tanwin bak umamin. Oleh nyan nun nyang na bak mimman geuidgham kepada mim lheueh nyan. Jeuet keu mim dua boh teuk. Ka tujoh. Oleh nyan mim nyang meutasydid pada mimman, nyan mim likot nun, meutasydid, mimman. Karena kan asai jih min, man. Min nyan ka geuidgham dalam mim cit. Jeuet keu nun saboh, mim saboh teuk inan, maka lapan boh mim. Wa fihi arba'un akhar. Apa? Fi mimman bi mimaini, dengan dua boh mim. Dan mim yang meutasydid pada mimman itu dengan dua boh mim. Dan sabit padanya itu peuet boh yang lain. Kiban peuet boh yang lain? Bunoe? Bunoe dua boh tanwin pada umamin saboh. Nun pada mimman ma'aka saboh. Ka dua. Mim nyang meutasydid pada mim mam nyan manzilah dua boh mim inan. Ka peuet boh. Oh, wa fihi arba'un akhar, ka peuet boh. Peuet boh ngon adam tasydid dua sabab. Ya. Maka nyang hana tahitong lom ipat na peuet treuk, fa hadhihi samaniyatun, maka ini kana lapan boh mim. Wa qauluhu salim, dan bermula kheun nya Teungku Salim. Nya Salim peue Sulim? Pat bunoe. Fasahatul mintara purin Salim bunoe. Salim. Makna jih bersih. Geui'rab keu khabar bagi mubtada yang maklum daripada makam, dan dianya itu ditakwilkan dengan masdar. Salim nyan geutakwil daripada masdar. Wa min tanafurin muta'allaq bak salim. Min tanafurin muta'allaq bak salim. Jadi sejahtera ia daripada tanafur. Dan bermula fasahah pada kalam itu bersihnya kalam daripada tanafur kalim. Oh, nyan surah, ha? Jeuet keu surah watée lheueh geuploh i'rab mandum, makna fasahah pada kalam, bersihnya kalam daripada tanafur kalimat. Qala, berkata musannif, wa dzil kalami sifatun biha yutiq ta'diyatal maqsudi bil lafdzil aniq. Dan bermula fasahah zil kalam. Zil kalam, ureuëng po kalam, yaitu mutakallim. Kiban surah fasahah si mutakallim. Bermula fasahah zil kalam itu saboh sifeuet, yang dengannya sifeuet sanggup ianya mutakallim akan menunaikan maksud dengan lafaz yang fasih. Jadi makna fasahah mutakallim, saboh sifeuet nyang na bak si mutakallim, yang dengan sifeuet nyan jih sanggup mengucapkan sesuatu maksud dengan lafaz yang fasih. Watée neuk peugah sesuatu nyang na lam até jih jeuet diungkapkan dengan lafaz yang fasih. Nyang geukheun mutakallim nyang fasih. Fasih kalam ka lheueh bunoe. Pengertian fasih kalam ka na. Fasih mutakallim toh ureuëng nyang jeuet jih ipeugah haba nyang fasih. Nyan meunan. Nyoe keu ureuëng. Jadi ureuëng fasih, makna ureuëng fasih, ureuëng nyang mempunyai saboh sifeuet, satu kemampuan yang dengan kemampuan nyan mampu untuk mengungkapkan sesuatu apa saja dengan lafaz yang fasih. Aqulu, lôn kheun, bermula zil kalam diatafkan di ateueh kalam nyang na dalam bait sebelumnya. Artinya, jeuet keu surah, dan bermula fasahah pada zil kalam, artinya pada sahibnya kalam, dianya sahib kalam itu mutakallim, itu saboh sifeuet. Ya, meunan. Geuai, geuai, geuai ju. Zil kalam. Peue makna zi? Makna zi sahib, sahib kalam. Toh teuma sahib kalam? Sahib kalam adalah mutakallim. Ha, jadi nyang geukheun fasahah mutakallim adalah saboh sifeuet ilah. Wal muradu bi sifati al malakah, dan bermula mureud dengan sifeuet itu malakah. Sifeuet dengan makna malakah. Nyoe malakah memang bahagian daripada sifeuet. Jadi sifeuet mukabalah zat ilée. Meunyoe taneuk bagi asya, na zat, na sifeuet. Kemudian pembahagian daripada sifeuet nyan eunteuk, di antara pembahagian sifeuet na nyang geukheun dengan malakah. Jadi bermula mureud dengan sifeuet itu malakah. Dan bermula makna bait, dan bermula fasahah pada mutakallim itu saboh malakah. Nyang sifeuet ka geugantoe dengan malakah aju. Satu malakah yang kuasa ianya mutakallim dengannya malakah ateueh mentakbirkan, membuat ibarat daripada maksud dengan lafaz yang fasih. Ketika na sesuatu yang ingin disampaikan oleh si mutakallim, maka jih akan sanggup diibarat dengan ibarat yang fasih. Kon ibarat nyang krek-krok, nyang hék gob bak ifham, gabuek ureuëng tikhan gampông bak faham haba. Nyan hana fasih. Ha, jadi nyang fasih si mutakallim yang mempunyai satu malakah yang sehingga sanggup mengibaratkan sesuatu, peugah tentang sesuatu dengan lafaz yang fasih. Ya, meunan. Jadi nyan na malakah geukheun. Lagée na malakah ureuëng bak meupantôn, putra. Meutulak kisah haba kana. Mupeue ipeugah igob, mupeue geuseuôt igob nyan. Ibalah igob peulaén, geudeupo peugah peulaén lom. Nyan na saboh malakah, malakah untuk nyan, nyan. Malakah untuk pantôn kheun. Nah, ureuëng malakah, malakah meudawa. Mupeue ipeugah igob salah nyan, geudeupo seuôt lom. Ipeugah lom salah, geudeupo peusalah gob lom nyan. Nyan na malakah untuk meudawa kheun. Ya. Nyan malakah, putra teuma malakah nyan. Ya, watée hana mupeue lé geuploh cit padahai. Cuman tanyoe keu contoh meutai lé. Nyan geukheun na malakah. Jadi malakah peugah haba paséh. Asai geupeugah haba cukup meusaneut tadeungoe. Na malakah, malakah pidato. Nyan ureuëng malakah pidato hana payah peugah awai, teungoh duek-duek dipersilakan, ék aju trok keunan peugah aju. Hana payah tahe lé ureuëng peue tapeugah nyoe, tiba-tiba that, hana nampak lop sapeue-sapeue, hana payah lop-lop. Nyoe buet pidato pajan mantong hôi aju peugah aju langsong. Nyan na malakah pidato geukheun. Ya, jadi nyang malakah seubeuna jih peue makna? Dan bermula malakah dianya itu saboh kaifiat nyang ka raséh dalam jiwa. Malakah nyan adalah kaifiat. Kaifiat nyang ka raséh. Kaifiat hana tateupeue, raséh hana tateupeue. Jadi panyang that rupanya. Dari ibarat bunoe sifatun, sifat dengan makna malakah. Malakah dengan makna kaifiat yang dikaitkan dengan raséh lom, kaifiat yang raséh. Reugohlom tapeugah raséh, peugah ilée putra kaifiat, baru tateupeue, dan peugah raséh, kon baru tateupeue raséh. Peugah ilée makna kaifiat, óh lheueh nyan peugah makna raséh, tagabong teuk kaifiat nyang raséh, nyan keuh nyan malakah. Agét. Kaifiat peue binatang. Wal kaifiyatu arad, dan bermula kaifiat itu arad. Sikit ulée lom, arad lom bai teupeu sigoe teuk. Arad nyang hana tawakuf ta'akulnya arad di ateueh ta'akul selainnya. Oh, berarti na arad nyang tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob. Diri arad nyoe hana tateupeue. Peue masalah bagi dua tawakuf ngon hana tawakuf? Buka kheun laju, ka keumeunang kan peugah mah. Nyang geukheun kaifiat adalah arad nyang hana tawakuf ta'akulnya arad ateueh ta'akul selainnya, dan arad nyan hana dikeuheundaki kismah dan hana dikeuheundaki la kismah akan sebagai iktida awwalian. Maka keluar dengan kait pertama, arad nyang hana tawakuf ta'akulnya ateueh ta'akul ghair oleh a'rad nasabiyah. Iteubiet inan a'rad nasabiyah ilée phon. Toh teuma a'rad nasabiyah, dianya a'rad nasabiyah idafah nyang peue? Mulku. Fi'lu, infi'al, aina, mata, wada'. Keluar dengan kait yang kedua oleh kam, muttasil adaiyah atau munfasil, keluar dengan kait yang ketiga oleh nuktah, keluar dengan kait yang keempat, dan dengan kait yang keempat itamong misil ilmé dengan maklumat yang dikehendaki bagi kismah dan la kismah. Karena sesungguh iktida ilmé bagi demikian itu sanawi, iktida yang kedua dengan wasitah maklum. Nyang lagi ya? Jadi yang pertama ilée, bèk eu lé kitab nyoe ka lagèe nyan. Meunyoe ka mumang, bèk eu kitab, tasurah ju peue nyang lheueh, enteuk ta-eu lom beutôi peue hana. Ya, meunan jih. Kheun sigoe teuk pih untuk ta-eu beutôi atau salah. Jadi asya tabagi dua ilée phon, na zat, na sifeut. Syik geubagi dua, na zat dan na sifeut. Kira-kira na laén lom yang di luar daripada zat ngon sifeut? Mungkin hana lé. Karena meunyoe zat ma qama binafsih, meunyoe sifeut ataupun arad ma qama bi ghairih. Nyan kadang-kadang geuibarat teuk kon sifeut, arad geukheun. Nyan arad ata iyup bunoe. Keuna bunoe saboh meurumpok arad. Jadi zat tapeumuqabalah dengan arad, dalam bahasa lain geukheun sifeuet, zat deungon sifeuet. Jadi, meunyoe zat ma qama binafsih, meja nyan zat. Seudangkan peuet sagoe, beuntuk meja nyan peuet sagoe, nyan arad, sifeuet meja. Seudangkan meja nyan kreueh, kreueh nyan arad, sifeuet meja. Seudangkan meja nyan miyueb, miyueb nyan sifeuet meja. Nyan sifeuet nyang idong pada meja. Jadi, geukheun deungon arad. Jadi, zat adalah ma qama binafsih, seudangkan arad ma qama bi ghairih. Idong bak gob jih hana sanggob idong keudroe. Nyan meunan. Keumudian arad nyoe nyang geubagi. Na arad nyang tawakuf ta'akul arad nyan ateueh menta'akulkan peue laén. Ta'akul kon qiyam, meunyoe qiyam mandum. Meunyoe wujud jih beudidong bak gob, nyan mandum arad lagée nyan. Tapi meunyoe tasawur, nyoe hana teuntée. Na arad nyang dapat ditasawurkan tanpa mentasawurkan ghair. Untuk tasawur mantong. Tapi watée wujud eunteuk, jih han item wujud idong keudroe, meunyoe kon didong bak zat. Nyan ateueh nama arad, meunyoe kon lagée nyan, teuh hana geukheun arad. Jadi, meunyoe zat ma qama binafsih, ijih idong keudroe. Meunyoe arad, idong bak zat, hanjeuet idong keudroe. Di antara arad na nyang tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob, na nyang hana tawakuf. Nyoe nyang tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob nyan nyang geukheun nasabiyah bunoe. Keunan bunoe? Maka keluar dengan kait pertama oleh a'rad nasabiyah. Dianya a'rad nasabiyah na padum boh. Idhafah, mulku, fi'lu, infi'al, aina, mata, wada'. Tujoh boh. Nyan tujoh boh nyan geukheun a'rad nasabi. Tinggai dua boh teuk nyang kon a'rad nasabi. Jadi, kaifiat adalah arad. Nyan, ka jeulaih makna kaifiat ilée. Bunoe nyang teungoh geutafsirkan malakah. Malakah peue atra? Malakah adalah arad. Nyoe meunyoe arad luwah that, ateueh nama sifeuet mandum arad. Arad nyang hana tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob. Ka teubiet tujoh boh. Ka teubiet tujoh boh. Karena nyang arad nasabi bunoe jumlah jih tujoh boh. Man tujoh nyan nasabi. Watée geukheun nasabi, untuk mentasawurkan jih payah tatasawur peue laén ilée. Lagée antara ubuwah dengan bunuwah. Tidak ditasawurkan ubuwah tanpa bunuwah dan hana ditasawurkan bunuwah tanpa ubuwah. Nyoe tawakuf dua jih, satu tawakuf di ateueh nyang laén. Nyan nasabi. Nyan nyang model-model nyan na tujoh boh. Man tujoh nyan geukheun a'rad, yaitu arad nasabi. Sedangkan malakah bukan arad nasabi. Ka teubiet tujoh boh. Jadi, kaifiat adalah arad nyang hana tawakuf ta'akulnya ateueh ta'akul selainnya. Nyan kait nyan untuk mengeluarkan arad nasabi nyang jumlah jih tujoh boh. Dan hana dikehendaki akan kismah. Arad nyang hana menghendaki kismah. Karena na arad nyang dikehendaki kismah, yaitu kam. Kam nyan pembagian arad cit. Nyan, bunoe ka lheueh na tujoh boh. Jinoe tatamah saboh teuk arad lom kam. Kam nyan arad nyang jih dikehendakikan kismah. Karena makna kam ideh, kam muttasil, kam munfasil, makna kam peue? Ta'addud. Meunyoe ta'addud, itu jih bagi. Tiep-tiep nyang ta'addud, berbilang ataupun banyak, berarti jeuet bagi. Nyang han jeuet tabagi teuh, nyang hana ta'addud, saboh. Ta'addud na dua. Na ta'addud nyang infisal, dalam arti dua buah benda. Berarti infisal, ta'addud dua boh, jeuet bagi. Ataupun kam muttasil, ta'addud juzuk, jih saboh. Tapi mempunyai juzuk-juzuk, berarti jeuet bagi, karena na juzuk. Dengan sebab na juzuk, maka jeuet bagi. Sedangkan malakah adalah kaifiat, arad nyang hana dikehendaki kismah. Nyang hana dikehendaki kismah. Dan hana dikehendaki la kismah. Sebab nyan laén-laén. Na arad menghendakikan kismah, yaitu kam. Na arad tidak menghendaki kismah, yaitu nuktah, titik. Titik tidak menghendakikan kismah, ada menghendaki tidak kismah. Kon tidak menghendaki kismah, menghendaki untuk tidak bagi, karena titik hanjeuet bagi. Karena jih kan nuktah, khat, sutoh. Nuktah, khat, sutoh. Meunyoe nuktah hana pat bagi kiri kanan muka belakang. Meunyoe khat jeuet dibagi dalam satu arah, tidak dalam satu arah, garis. Pama jih lagée nyoe. Nyoe neukeudi bubeuet bék jeuet peugah jeuet plah. Nyoe neubayang ju ôk. Meunoe han jeuet bagi, meunoe jeuet. Jadi jeuet bagi meunoe, han jeuet bagi meunoe. Nyoe geukheun khat. Meunyoe sutoh, lagée nyoe. Meunoe jeuet tabagi, meunoe jeuet tabagi. Karena meunoe jih rayeuk, meunoe rayeuk. Sehingga meunoe jeuet bagi, meunoe jeuet, geukheun sutoh. Nyan neutanyong nyan peue arad nyan? Nyan kitab agoe siat nyoe. Kitab nyan zat, kon arad. Nyoe kitab berbentuk sutoh, sutoh nyoe bentuk. Bentuk nyoe adalah kaifa ataupun kaifiat. Jadi, kitab yang terbentuk dalam satu kaifiat, yaitu kaifiat sutoh. Maka sutoh adalah kaifiat. Sutoh adalah satu kaifiat yang dikehendakikan kismah. Karena jih meunoe rayeuk, meunoe rayeuk. Meunyoe rayeuk meunoe, jeuet bagi. Rayeuk meunoe, jeuet bagi meunoe. Paleng kureueng, sutoh jeuet tabagi keupada peuet boh juzuk. Paleng kureueng. Hana teukeudi bubeuet. Umpama jih, meunyoe titik tapeugah 1 mili, berarti 2 mili panjang, 2 mili lebar. Watée taplah, padum jeuet? Jeuet peuet, nyan ka sutoh. Tapi meunyoe cuman panjang 2 mili, lebar 1 mili, nyang jeuet bagi dua, nyoe adalah khat. Khat paleng kureueng bagi dua. Meunyoe panyang lom bagi lhée, panyang lom bagi peuet, panyang lom bagi limong. Jadi, khat dikehendakikan kismah. Sedangkan nuktah menghendakikan tidak kismah. Dan nuktah, khat, sutoh menjadi kaifiat bagi daweuet kadang teuk. Daweuet adalah zat nyang watée tapeutreun daweuet di ateueh keureutah, adakala berbentuk nuktah, atau berbentuk khat, atau berbentuk sutoh. Jadi, jelas nuktah kaifiat daweuet, khat kaifiat daweuet, sutoh kaifiat daweuet. Jadi, apabila daweuet nyan rayeuk, jeuet tabagi dalam dua boh arah, geukheun sutoh. Meunyoe jeuet bagi saboh arah, geukheun khat. Han jeuet bagi sama sekali, geukheun nuktah. Jadi, meunyoe meunan nuktah adalah arad, yaitu kaifiat. Kaifiat yang yaqtadi la qismah, menghendaki untuk tidak bagi. Maka dengan kait la qismah, wala yaqtadil qismah, wal la qismah. Hana dikehendaki ia akan qismah dan hana dikehendaki ia akan la qismah. Dengan la qismah, maka keluarlah nuktah. Iqtidaan awalian, akan sebagai iqtida yang awali, iqtida pertama kali. Karena na iqtida sanawi. Iqtida sanawi, iqtida yang kedua. Lagée contoh, ilmé. Ilmé meunyoe pada iktida awali, ilmé hana terbagi-bagi. Tetapi ilmé akan terbagi dengan taiktibar maklumat. Na ilmé geukheun ilmé pertanian, karena pengetahuan menyangkut dengan tanaman. Na ilmé geukheun ilmé kesehatan, karena berkaitan dengan penyakit hewan. Jadi kan muta'allaq jih nyang beda. Ho takluk. Jadi ilmé akan geubagi-bagi, tapi kon dengan iktibar ilmé. Pusit dengan taiktibar teumpat takluk ilmé, maka ilmé akan geubagi-bagi. Nyan geukheun iktidaan sanawiyan, iktida kedua. Maka hana keluar bahwa ilmé adalah malakah. Ilmé termasuk dalam malakah. Karena ilmé adalah arad nyang hana tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob, dan hana kismah dan hana la kismah, tapi nyang hana pada iktida awali, walaupun na kismah pada iktida sanawi. Nyan meunan. Jadi, arad nyan keuh nyang geuboh nan deungon kaifiat. Ye, baru trok bak kaifiat. Arad bunoe sifeuet. Bunoe syek geubagi dua, zat dan sifeuet. Sifeuet na nyang tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob, na nyang hana tawakuf. Nyang geukheun kaifiat, sifeuet nyang hana tawakuf. Maka keluarlah tujoh boh arad nasabi. Tinggai dua, kam dan kaif. Sabab jih arad geubagi sikureueng. Arad na 9 boh. Enteuk meunyoe tatamah zat saboh teuk jeuet keu 10, geukheun peue makulat nyang 10 dia geukheun nah. Makulat nyang 10. Makulat 10. 10 boh makulat, makulat nyang 10. Nyang pertama zat, johar. Nyang sikureueng teuk nyoe geukheun arad. Sikureueng nyoe arad. Tujoh boh tergabung dalam organisasi nasabiah, yaitu tawakuf ta'akul jih ateueh ta'akul gob. Sedangkan dua boh teuk hana tawakuf ateueh ta'akul gob. Contoh dua, kam dan kaif. Kam dan kaif. Meunyoe kam sesuatu yang dikehendaki kepada kismah jeuet bagi. Meunyoe kaif hana dikehendakikan kismah. Kaif. Kiban? Hana dikehendaki kismah dan hana dikehendaki la kismah. Bandua hana. Nyan keuh nyan nyang geuboh nan deungon kaifiat. Nyak hina ilée, hina ilée. Jadi, yang pertama, syek tabagi dua. Johar dan arad. Arad meunyoe tabagi dua ilée sigoe jeuet cit. Nasabi ngon kon nasabi. Meunyoe nasabi, ma yatawaqqafu ta'aquluhu ala ta'aqulil ghair. Meunyoe kon nasabi, la yatawaqqafu ta'aquluhu ala ta'aqulil ghair. Nyang kon nasabi nyoe dua boh, kam dan kaif. Kam dan kaif, bandua-dua nyan arad nyang bukan nasabi. Nyang nasabi, nyang keu nyan tujoh boh nyang ka lheueh takheun bunoe. Kah, nyang peureulée lôn dalam, pai dalam nyang meucaruh. Nyang bèk meucaruh droe-droe teuh leupah teubiet. Kemudian na lom bunoe kaifiat dikaitkan dengan rasekh. Nyang geukheun malakah adalah kaifiat. Kaifiat berarti kaif. Makna kaifiat? Kaif. Bak bunoe kam, kaif, nyoe arad nyang kon nasabi. Kam kamiyah, kaif kaifiat. Arad nasabi nyang keu tujoh boh jih. Jadi, malakah adalah kaifiat, berarti kaif. Kaif keu nyoe arad. Nyang keujeuet meujanjan geukheun sifeuet, meujanjan geukheun arad, meujanjan geukheun kaifiat. Karena kaifiat nyoe bahagian daripada arad. Arad saban makna ngon sifeuet. Arad ngon sifeuet saban. Watée geubagi-bagi, di antara arad na nyang bernama kaif ataupun kaifiat. Jadi, meunyoe geuibarat lam matan, sifatun. Sifeuet umum that. Meunyoe geukheun sifeuet, umum that. Sikureueng boh sifeuet nyang meureuet inoe toh, maka geubalek dalam syarah, meureuet deungon sifeuet adalah malakah. Malakah ka khusus that. Di antara sikureueng boh sifeuet hana nyang nama jih malakah. Geupeurayeuk lom u ateueh sigoe teuk. Malakah nyan adalah kaifiat, berarti kaif. Berarti kaifiat ngon malakah saban? Hana cit. Kaifiat nyang geukheun deungon malakah, kaifiat raséh. Berarti kaif na geubagi dua, na kaifiat raséh, na kaifiat hana raséh. Kaifiat nyang raséh, nyang keu nyan nyang geukheun deungon malakah. Di dalam qauluhu kaifiat nyang raséh dalam jiwa. Maka jika tidak raséh, ada ia itu hal. Jadi, kaifiat, kaifiat ka muphom kan? Kaifiat adalah saboh sifeut nyang hana dikehendaki kismah-kismah bunoe. Kaifiat adalah saboh sifeut nyang meunyoe raséh, meunyoe sifeut nyan ka raséh geukheun malakah. Meunyoe sifeut nyan hana raséh geukheun deungon hal. Jadi, maka jika hana raséh ianya kaifiat, niscaya ada ia itu hal. Yang adalah daripada sya'annya itu raséh, tetapinya pada awal pekerjaan ada ia itu hal. Lagée contoh, kaifiat allati yang diperdapatkan dengannya kaifiat akan ilmé dan kitabah, atau hana lagée nyan, lagée contoh sakét dan seunang. Jadi, rupanya kaifiat meunyoe nyang ka raséh geukheun malakah, meunyoe kaifiat hana raséh geukheun hal. Nyoe hal, hal kon nyoe kaifiat nyang hana raséh. Adakala memang hana raséh untuk selamanya ataupun belum raséh tapi akan raséh. Lagée contoh ilmé, karena ilmé teuh ban-ban tadeungoe mantong. Nyan hana raséh lom, gohlom geuidong lom. Enteuk kadang-kadang gadôh lé. Gohlom jeuet keu malakah, nyang geukheun gohlom jeuet keu malakah. Jadi sifeut ilmé nyang baru tameurunoe. Gohlom teutab idong dalam jiwa, nyang geukheun hal. Ketika ka teutab, dalam bahasa laén geukheun ka raséh, baru geukheun nyan malakah. Saban lagée contoh-contoh laén, meunyoe nyang hana raséh bunoe, meunyoe nyang sya'an jih raséh, tetapi pada mulanya mantong hal, nyang keu nyan lagée ilmé bunoe. Ataupun cit memang hana raséh, lagée contoh sakét dan seunang. Sakét nyang diduek bak badan geutanyoe nyan hana raséh dan memang tidak akan raséh. Memang datang dan pergi. Sakét ulée. Meunyoe raséh sakét ulée, berarti sakét ulée nyan saboh sifeut nyang ka teutab bak geutanyoe seumur hidup ju hana gadôh-gadôh lé. Nyan ka raséh geukheun. Tapi sakét hana raséh, seunang hana raséh, berarti nyan hal. Umpama jih, meunyoe dari warna na nyang raséh, na nyang hana raséh. Umpama jih ureuëng putéh, nyan droe geuh putéh laju. Nyan sifeut nyang raséh. Hai walaupun meunyoe datang sesuatu untuk geutem jak manoe laôt, tapi jeuet keu hitam. Tapi kon putéh nyan kon putéh ata siat, kon buah putéh droe geuh, lagée putéh ija. Na warna nyang hana raséh, lagée contoh mirah muka watée beungéh. Watée beungéh mirah muka. Nyan mirah muka nyan peue teutab seulama-lama? Hana. Mirah ayu siat, enteuk gadôh mirah nyan. Nyan mirah hana raséh berarti. Mirah muka hana raséh, putéh ureuëng putéh raséh, itam ureuëng itam raséh, mirah ureuëng mirah raséh. Tapi mirah muka ketika beungéh, nyan sifeut nyang hana raséh. Nyan makna raséh. Berarti makna raséh sifeut nyang ka teutab, nyang ka idong han gadôh-gadôh lé. Sedangkan meunyoe gohlom didong lagée nyan, nyan geukheun hal. Jadi, nyang gohlom idong, adakala gohlom idong, akan bakal idong. Nyan geukheun hal cit. Nyang keu lagée ileumé bunoe, ileumé watée phon tateumeung, nyan hana idong lom, hal. Watée ka kong ileumé nyan, sehingga tanyoe watée trok ureuëng teumanyong hana pikiran lé. Lagée masalah peurae umpama jih. Meunyoe masalah peurae, nyan jaga deungon hase prak pruk, prak pruk ju. Nyan ka raséh berarti. Ka jeuet keu malakah. Tapi meunyoe tabeuet ka le ah. Tapi meunyoe na ureuëng teumanyong teuk kiban bunoe ka tuwoe lom, jilok kitab lé sigoe teuk. Nyan mantong hal. Jadi, ileumé geutanyoe pada mulanya hal. Setelah raséh, jadi malakah. Tapi mirah muka, sakét, seunang, nyan hal sabe-sabe. Ya, karena perbedaan jih, meunyoe nyang sifeuet nyang raséh geukheun malakah, sifeuet nyang hana raséh geukheun hal. Baik tidak akan raséh seulama-lama ataupun bakal jadi raséh. Seulama gohlom raséh geukheun sifeuet nyan hal. Maka keluarlah dengan kait rasikhah oleh hal. Ya, sebab meunoe hal berlawanan dengan raséh. Berarti watée geuboh kait nyang geukheun malakah saboh arad nyang raséh, maka keluarlah arad nyang geukheun dengan hal. Dan keluar dengan kheun teungku fin nafsi, dalam jiwa, oleh sifeuet nyang raséh pada jisim, kon raséh bak jiwa. Raséh pada jisim. Lagée contoh, putéh, putéh pat iduek. Umpama jih putéh pada ija, ija putéh. Nyan putéh nyang na pada ija, nyan kaifiat nyang raséh pada jisim. Ileumé, kaifiat nyang raséh dalam jiwa. Jadi, nyang geukheun malakah, kaifiat nyang raséh pada jiwa, kon kaifiat nyang raséh pada ija. Maka putéh keureutah kon malakah. Putéh keureutah kon malakah. Walaupun nyan beutôi sifeuet nyang raséh. Putéh iduek pada keureutah, putéh nyan teutab kon dipiôh siat. Berarti raséh, ka beutôi nyan saboh sifeuet nyang raséh, tapi kon raséh dalam jiwa, raséh pada jisim. Maka hana geukheun malakah, karena kait untuk geukheun malakah, arad nyang raséh dalam jiwa, ileumé nyang ka raséh berarti. Bék ileumé nyang gohlom raséh, ileumé nyang gohlom raséh mantong hal. Dan keluar dengan kheun teungku dalam jiwa oleh arad nyang raséh pada jisim, lagée contoh bayat. Jeuem ka poh 6. Biasa ata lagée nyan meunyoe tapaksa hana muphom. Nah, leubeh gét takeubah mantong. Ma ureuëng ibeuet ka meuri jareueng. Hah? Oh, ujian. Ureuëng nyoe ujian cit. Singoh. Singoh hana teuntée na, lôn jak u Banda na acara maulud, meunyoe awai woe tabeuet, meunyoe hana, hana. Teuk tanyong ilée. Sekitar poh-poh asa, ci tanyong ilée, kadang dua lôn peugah. Rencana jak awai sabab meunyoe awai trok woe tabeuet, meunyoe ka teulat, ka hana tabeuet. Teuk poh-poh 4 kan jeuet tanyong beurita kan? Poh 4 pat ka beurada. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu.